Tips portread. Sbïo yn y drych. Dal egni person wrth braslunio. Tynnu llun ffotograff yn defnyddio hoff betho. Be sy'n braf am waith amlgyfrwng ydy y gallwch chi fynd i rwla hefo fo. Mae yna lot fawr o ryddid a dim y rheola. A dyna dwi'n licio am gelf. Felly, dwi wedi bod wrthi yn torri drwy hen lyfrau braslunio, yn torri ac yn gludo lliwia gweia dwi'n ei licio. Dwi hefyd wedi bod o gwmpas y tŷ yn chwilio am ddefnyddiau a gwrthrycha dwi'n deimlo sy'n yng nghynrychioli i. Wedyn, eisiau i ati dynnu llun ffotograff yn defnyddio'r holl bethau yma. Rwan, dwi wrthi'n braslunio ac yn ychwanegu chydig o baent i ddod â fo yn fyw. Gan mai fy llun i fydd canolbwynt y gwaith, dwi am ddechrau hefo hwnnw. Ond, does dim rhaid i chi wneud yr un peth. Sa chi'n medru dechrau hefo'r cefndir wrth gwrs. Reit, mae'n hynna'n bortread i yn dechrau cymryd siap. Am uned i gwneud y breslin o ngwyneb, dwi am ganolbwyntio rwan ar y cefndir, a dwi'n defnyddio cyfuniad o bethau yn fan hyn, chydig o baent, a hefyd darna o fy llyfr breslunio personol wedi ei llungopio, ei rhwygo a'i sticio. A fel da ni'n gwybod erbyn hyn, aml gyfrwng ydy cyfuniad o wahanol bethau wrth gwrs. Hengylch grona neu gomics, papur newydd neu ddefnydd, paent, crayons, pina ffelt, be bynnag. Wel, mae'n mynd yn am y boes. Be sy'n braf am waith amlgyfrwng ydy i fod yn rhoi lot fawr o ryddid. Felly, byddwch yn mentrus a peidiwch yn bod ofn gwneud y camgymeriadau yna, fel na da ni'n dysgu. Gan mae'r llun ohono i sy'n ganolbwynt i'r holl waith, ac mae peintio hwnnw nes i. Dwi am ddefnyddio paent i dynnu'r holl waith at ei gilydd dwi'n meddwl, a dwi am ddefnyddio paled liwia sy'n apelio ta un bersonol. Chydig o siarcol hefyd, wel, pa mlaen de? Be sy'n bwysig i gofio wrth roi marciau ar waith ydy i beidio bod ofn ac i fod yn hyderus. Ewch am egni'r darn yn hytrach na poeni am gywirdeb. A dyna ni! Dwi'n reit hapus efo hwn. Pan ydych chi'n rhoi cynnig arni eich hun?